E intencion ta pa tur hende por haya un trabou y drenta mercado laboral. Departamento di Asunto Social ta haciendo un esfuerso grandi pa recluta y cobra pa cobransa di bijstand pa bay traha. Te cu awor, gobierno por mira atras riba un proyecto mas exitoso cu a di baha e cifra di cantidad di hende cu no por haya un trabou y cu ta biba di, di yudansa di bijstand. Desde januari 2014, nos tabatin 2.910 persona cu a ricibi un bijstand. Januari 2016, pa medio di e proyecto Ban Traha, na e momento aki, tin 2.545 persona cu ta ricibiendo un bijstand. Esaki ta un reduccion di 365 persona menos den bijstand, locual ta encera un suma di mas o menos 3.5 miyon florin menos cu ta otorga, es decir, di persona cu por traha, cu ta fisicamente bon, mentalmente bon y cu tin animo pa traha. E proyecto Ban Traha, ta traha cu entre Departamento di Asunto Social y Departamento di Progreso Laboral, pa asina nos por tin persona productivo, persona cu awe, en bes di ricibi 475 florin di un bijstand, awe tin un salario riba 1.700 florin, riba 1.800 florin hunto cu reparatietoeslag, cu nan por bay cas cune. Naturalmente, esaki ta un win-win pa zowel e persona mes, zowel pa comercio, pero zowel pa gobierno tambe, como cu un persona hayando salario, pagando su belasting, bayendo, haciendo su compra, cu tin un aspecto di productividad tambe, cu ta wordt meegenomen. Den e proceso pa por logra haya trabou, gobierno a inverti tambe den un grupo cu ta brinda asistencia na esunnan sin trabou, cu nan por integra den e proceso laboral. Tambe di Ban Traha, Ministerio, hunto cu e Departamento di Progreso Laboral y tambe cu DAO, a pensa tambe con nos por fortifica aun mas e proceso aki. Dos manera, nos a pensa y nos ta haciendo na e momento aki, a yega na un acuerdo cu un compania, Case Builders, den e caso aki, Case Builders ta un compania cu ta bay apoya un cantidad di 35 persona back riba mercado laboral. E intencion di e proyecto aki ta, cu nan ta guia, estudio, pero tambe e accesibilidad na comercio. E mesun compania aki ta cera un acuerdo cu diferente compania, pa e persona cu forma parti di e programa aki, di Case Builder programa aki, por yega na un empleo mas lihe posibel, a haci un aspecto di un destaho pa logra e compania aki, e destaho aki bay directamente pa e compania aki y nos ta mira cu e beneficio financiero si logra reintegra e 35 persona aki ta hopi mas grandi cu locual e input di gobierno ta na e momento aki. Bueno, na final di e trayecto ta e intencion pa sigura cu tin menos hende den grupo cu ta cobra bijstand. Pa logra esey mester motiva e hende cu ta trahando ta cobra mucho mas cu djis keda cas y ricibi bijstand.